Já, maður bara mikilvæg og sanngjörn tvö stig. Já, mér finnst það. Og bara góðir vörn svo. Reyndar hingst þeim aðeins hann í vörn. Nei, í sóknu segi í seinna leik. Það var bara flottir. Ég hélst svona alla leikinn, ekkert svona einhver slæmu kafli sem hann var að taka svona upp þannig lega. Nei, hann var aðeins þannig í sóknu eins og ég segi, sko. Já. En annars bara flottir, sko. Hann var miklu betri í hans mér alltaf tíma honum. Þannig skilir sig upp. Búin að leggja leikið mér upp svona. Já, bara búin að því og bara litum bolt að ganga vel og flott í sókninni og vörnum síðan bara komir aftan og Steffen, frábær. Já, við þarna snemma þriggja fjara marka vorustu svona sem helst eiginlega út allan leikinn. Þetta er svona, þið voruð ekkert að láta að gynna ykkur í einhver góð og gott? Nei, bara, þú veist, bara flottir eins og ég segir, sko. Þú veist, það er alltaf hægt bara og mjög góð. Sérstaklega í fyrirleik og hana í byrjun setni og flottir í sóninni og veist, eins og líkilatri bara láta bolta ganga í sóninni henni. Bara á sjá og velja rétt. Sko. Stefán góður hann að verið svona þeirra glöfur fundust á vörninni? Já, nákvæmlega, sko, hann var að taka alveg dauðafæri og hérna og ég veist, þetta hefði kannski verið eitthvað tæft ef hann hefði ekki verið að verja, sko, en þú veist, hann varði í hann, mánæðir. Fimm stiga forysta á toppnum, ánægð með það? Já, það verður svona, þú veist, maður geta bælið í því, sko, bara að halda áfram, næsta leikur sundaginn, dagur í. Þannig að bara næsta verkefni sé gildir og bara klára það almennilega. Það er ekkert að fara að fagna deildarmeistaratitil strax? Nei, það er bara nú eftir, en við erum alveg slækir. Einar spurningi lúkum, er ekki móttumás í gangi í Val? Ég er nú ekki, ekki alveg komið með þetta, sko, en ég veit það ekki, það er aldrei að veit að menn fara að enda sér í þetta svona, þegar líður á Mars. Ásvöldis, takk fyrir þetta.